Heddiw, rydym yn beicio yng Coedwig Niwbwrch ar y Llwybr Beicio Corsica 7 milltir, gan ddefnyddio'r ychwanegiad cadair-olwyn bateg hybrid. Yn gyffredinol, mae gan y llwybr arwyneb cywasgedig o ansawdd da, mewn mannau gall tywod chwythu ar y llwybr o'r twyni. Mae'r llwybr yn eich arwain i ganol Coedwig Niwbwrch, lle gallwch weld merlod, cigfrain a hyd yn oed gwiwerod coch. Mae yna gwpl o lethrau serth lle gall tyniant fod yn broblem, ac efallai bydd angen cymorth a rai pobl yn yr adrannau hyn. Ychydig cyn dychwelyd i'r maes parcio, mae'r llwybr yn pasio ymyl y twyni a gall tywod dwfn gronni.